Amasapen in, muntina um ka nam mite jouse ka ngailutna chibai kahin peuve. Kei, Reverend Thanglenlal, Pastor, KBC Centre Church Kangpokpi a kona kahin. Tunin, muntina um ka nam mite jouse, ka ngailutnau chibai kahin peuvin ahi. Tu video hi i nam lamkai ho, adeh a MLA ho, ateng le thingnoi ho, CSO ho, chuteng le lamkai dangdang ho jouse a dinga hi, hiche hi kahin sem ahi. Amasan Bible hin simdoh inge kate. Thuchihbu bung 29 chang 2-na. Midih hon vai ahom uva, thanei a apan teng ule, mipi jong akipah thanom uvin, migilouvin vai ahom teng vangle, mipi hesoh genthei athoh jiuvin ahi. Chubana Proverb bung 29 chang 18. Vision kisei louna a chun, vision umlouna a chun, mipi amangthah jin ahi, atin ahi. Sopite ho, gal hung kipat a kipat in, 2023 gal hung kipat a kipat in, i nam sung hin gentheina nasatah in atoh uvin, thina le kana, maona nasatah in atoh uvin, hitobanga Israel chate German ten gancha del a ana del uva, gamsa tha a ana tha uva chu, hitobang chu ina toh uvin ahi. Hiche chu Holocaust akitin ahi. Eiho jong, May tarik 3 ni a kipat in, Imphal sunga gancha del in eidel uvin, gancha that in eina kithat uvin ahi. Ahile, hiche ipi jeh ham, adang dang jong chu seida ute. 1992, 92, 93 a kipat in, i chenkhompi, Christian thinglhang chenkhompi hon, melsetan eina that uvin, eina gimbol uvin ahi. Kum 6 lang ina kisat uvin, ina lal khop sel uve. Gam le go ijat ichan u hitam. Sopite ho, tunia ipi jeh a hitobang hi ito ham, itia le, gam inei lou jeh u ahi. Ipi a min eihet u ham tile, eiho hi illegal immigrants, refugee, foreigner tia min eihet u ahi. Ajeh chu gam inei lou u ahi. Government inei lou, kivaihomna inei lou jeh u ahi. I chennau gam chu mi noiya kium ahi. Hiche jeh a chu 92 kum a jong chu gancha del a idel u ahin, 2023 kum a jong gancha del a idel u ahi. Hiche chu gam neilou, government neilou ihinau chu kihetsahna ahi. Eiho sunga ngolthe thu in, phung le chang thu pou isei uvin, ikiboi uvin, panna bei in ikina uvin. Ahinla min eiho hi gam neilou te, ateng le, gancha min a imu ahi bouve. Ahile tun kasei nom chu, gal hung kipat a pat in, an ngol a, katai kakisih uvin, Pakai lhacha hon, Pastor, Reverend ho, Evangelist hon, meithai ho, tehse ho, an ngol a katao uvin, kalhi u longin, Pathen, gam tum neipe tauvin, gam kanei lou jeh uva, hitobang genthei kathoh u ahi, tin Pathen henga kana kiphin uvin ahi. Tuni geijin atang pon ahi. Tuni geijin tehse meithai ho an ngol taona aman atang pon ahi. Gal masanga kipat in, Hallelujah Prayer Band, Kuki Nampi Taona, chuteng le mun dang dang a lhang lhang a khangthah te hita ta, amun amun a hin taona akigong in, Pakai kanam u hi neilungset uvin. Gam kanei lou jeh uva min eieng bol uve. Hichun gam neipe tauvin ti hin an ngol a ana kitaovin ahi. Sopite ho, ipi jeh a min eieng bol u ham tile gam inei lou jeh u ahi. Government inei lou jeh u ahi. Ahile, 2023 a kipat a, May 2023 a kipat a, melsete ahung kibol nauva hin, akipo jou tapon, mitlhi longin akitaovin, an ngol in akitaovin. Abang khat loi chu o, ni thum jan thum an ngol a tao khop e, ni nga jan nga, ni 10 jan 10 cheng. An ngol in Pakai lhacha ho ataovin, kataovin. Pakai gam neipe tauvin tin kataovin ahi. Ahile tunia, Pakai lhachate ho an ngol a longa ka taona ho hi, lamkai ho, nangho popular government semna dinga hi keiho hi an ngol a tao kahiu ham? Keiho hi ka mitlhi u hi nangho popular government semna ding, nangho MLA kichuna dinga keiho hi tao kahiu ham? Keiho hi nangho letna le nangho lalna dinga keiho hi taona mang kahiu ham? Phaten gel uvin. Meithai ho tehse ho, nam a dinga, mol chunga thinglhanga kaldoh uva, ni thum jan thum an ngol a atao kho u hi. Nangho popular government semna ding, cabinet kichuna ding, deputy CM channa dinga chu, kei tehse ho hi tao hiu ham? Phaten gel uvin. Ka nam lamkai ho. Ahile, ipi dinga thingnoi hon hiche popular government semna dinga hi pan nalah uva, hiche popular government hi nasemdoh sah teitei u ham? Ipi dinga hi nam a dinga natong kahe nati uva, ipi dinga nahon nam a dinga natong louva, nanam mite chung uva hi nanop nop a na natoh u ham? Pathen lunglhai ding hinam? Ka taonau khat naseipeh uving kate. Pathen, ka nam sung uva kitahna alhasam behseh tai. Hiche jeh hin lamkai kitah neipeuvin. Amavang lamkai kitah lou, ka nam sung u suchavai thei, ka nam sung kivahna amang thei lamkai aum khah le Pathen, nangin nahe, achung thu natan ding ahi ti hi ka taonau ahi. Ajeh chu inam sung u hi kitah louna dim behseh tan ahi. Sopite ho, chuchu ahi a le, nam a dinga nakitah lou khah uva ahile chun koi hijongleu hen kati ahi. Pathen lunglhai ding hinam? Pakai lhacha ho lhilonga ka tao u hi Pathen in iti donlou a koi ding ham? Keiho mitlhi longa ka tao u hi, nangho MLA dinna ding le nangho popular government semna ding, cabinet kichuna dinga keiho an ngol a tao mitlhi long kahi pouve. Meithai chaga ho hi, hichan geiya lhilonga atao u hi popular government semna dinga tao ahi pouvin ahi. Frontline a duty a pang ho, frontline a ichateu khangthah ho, meichanga thi ho, bomb a thi ho khu, nangho popular government semna dinga ding ahi pouve. Ahinkho aphalou ahipon ahi. Ahinkho khun nangho popular government semna dinga aphalou ahipoi. Na cabinet kichuna dinga, deputy CM channa dinga, khangthah hon frontline a ahinkho aphalou ahipon ahi. Sum le pai hijat kitoh a, hijat kidongdoh a, sum le pai inei gou jouse idondoh u hi frontline a dinga, duty ho a dinga, martyr ho dinga idondoh u hi. Popular government semna dinga, nangho MLA kichuna dinga kidong ahipon ahi. Martyr ho, May 3 nia kipat a, gancha del a kidel a phai sunga suhna ding helouva, numei amat uva, akeu a kikai, melsetah a asuhset u. January 10 a jong, chanu inao Ningtinlhing, anatna thoh jou louvin, pasal hon abolnau anatna thoh jou louvin thina atoh in ahi. Mei a kihal lih, numei pasal khen louva thingtum songtum a ajep lih uva, phai sunga melsetah a, German ten Jews te ana bol bang na bang uva chu eina bol, eibol u ahi. Hitobang banga genthei ithoh u, athi ho thisan lonna, kana mitlhi bon hul lou laiya, hoilang navet uva ahile, hitia hi popular government sem dinga nana kichu ham? Martyr ho, numei akeu a kikai ho khu, nangho popular government semna dinga thi ahipouve. Numei kisuse ho hi cabinet kichuna dinga amaho hi kisuse ahipouvin ahi. Inam uva dinga genthei athoh, thina atoh, jachat atoh, inam uva dinga thisan naisan long ahi. Nangho popular government, cabinet minister, deputy CM aduh da nangho nakichuna diuva, hichu langa mi athi ahipon ahi. Nang nasopinu nanao thilou maithei ahi. Ahivanga nanam mi thi ahi. Nathisan thi ahi. Phai sunga nei le gou, thousands and thousands of crores of rupees man, jeep le car, in, building ho, asunga thil le lo ho, kihal lha ahi. Hiche ho khu, popular government semna dinga kihal lha ahipon ahi. Inam uva dinga kihal lha ahi. Ahile tunin, popular government kisemna dinga hin, MLA ho hi akichu uve ti thu hi ana kija in, ahinla, koi hichan gei lom lom a ngol ding ham, hichan gei lom lom a mi gancha bol a ikibol nunga, kon hichan gei chu ipi kingol he, angol lih di kihi jongle koi hicha chu gapang diu ham ti chu ikinepna ahi, ikilhep lungmongna ahi. Tah jong na kitahsan poi, thu vang na kijai. Aching athem ho, asung thu he ho na kidongin, ahithei poi, popular government sem ding alungthim uva aume ti ana kijan ahi. Ahile thingnoi hon, hiche ho chu nasuhthip diuva lom tah hilou ham, nama dinga natong kahi nati uva ahile, ipi dinga chu popular government sema chu nangho amasapen a nagapan uva, najiteu nasot uva, nachateu nasot uva, na u nanao nasot uva, hicha chu popular government semdoh dinga chu panhala nagalah thei uva. MLA thingnoi ho, nama dinga kakipehdoh ahi natiu hilou ham. Namite umlouva chu nangho hi nalet thei diu ham. Namite umlouva chu nangho hi iti nalet diu ham. Nangho naletsah hi koi ham, namite hilou ham. Ahile namiteu chun vote napeh uva, namiteu chun nisa noiya ding uva vote napeh uva, gilkel dangchah tho uva, nahung kai phat uva chu nalet u ahi. Thingnoi ho, namite umlouva chu nangho hi nalet mong mong diu ham. Namiteuvin kahu uva, nakimat ding teng ule kahu uva, sepai hon namat teng le kachudoh uva, nute kipei uva, tehse ho kipei uva, namiteuvin pan kalah jal uva, nangho hi hichan chan geiya hi Pathen in nahoidam u ahi. Ijeh inem itile namiteu dinga dinglouva chu popular government sem dinga chu adung avaiya nakipei uva, tunia hi nam mite hi hichan geiya hi nalhilonsah uva, nalhasetsah u ham. Igalmiten eitha chu nalou ahi. Igalmiten eitha sanga chu inam mi ilamkai hon eikijohdoh u chu najo ahin ahi. Ahi ti ding thotho chu ahile, ipi dinga frontline a chu igollhang ho, ikhangthah ho chu isol uva, meichanga bomb a gathi hiu ham. Ipi dinga chu amaho chu frontline a gathi hiu ham. Ahi ti ding thotho, popular government sem ding thotho nahiuva, ahitah hi nam najo lhep ding thotho hile, ipi dinga khangthah ho chu uicha thia ithisah u tam. Tuni hin mi jouse kalungthim u ana tan ahi. Hiche hi mihem lungthim natna kiti hi, tehse ho lungthim natna, meithai ho lungthim natna, Pakai lhacha ho lungthim natna kiti hi, sopite ho, ajo tengle aga hoi ponte kati ahi. Kagaosap u vang nahipoi, amavang nachung uva hung lhung thei thil kasei ahi. Ahi ti ding thotho hile, Sohon in chamna thu ana sei uvin lang, kina pou te ti uvin lang, ahilouleh surrender kibol u hitin, hitah tau hen lang. Tua gal ijo nung uva, eiho le eiho hitah hi ikisuhchat vai uva, eiho le eiho hitah hi ikijoh thang u hi, hiche hi vannoi min jong, vannoi min jong eipohnat peh uva, vannoi miten jong eihetpeh u, igimnau khat ahitan ahi. Tua hiche lamkai ho kitah lou jeh a, let ding deina a inam u hi, ahitah hi zero naso kigot u. Kei Pakai lhacha hinan kanom pon ahi. Mosi thusim ven, comfort zone adalha in, a insung, leng insung adalha in, amite gentheina athoh hon ahi. Nanghon namite gentheina chu, nanghon laltouna atou dinga nakigot nau ahi. Bible toh kikal a nachon tah jeh uva chu Pathen lunglhai lou ding ahi kati ahi. Lung jong lunglhai lou ding ahi. Sopite ho, nam lamkai ho, nabol u hi, ijemtia nahon apha namu uva, popular government chu kijao hen, aphatna chu hi nati uva le, aphatna chu namu uva le, aphatna chu sotna nasei ding u, mipi nasuhmin diu, chuteng le najao diu ahi. Hichu chu la umpon. Chuchun, that means, aphatna umlou ahi. Nangho let ding lalna, nangho asanga nakitun diu nadei jeh uva chu. Henge nangho power nadei, power namu diu ahi. Ahivanga ana ven. Nikhat le thinglhanga i Christian chankhompi hon eidel kit diu ahi. Nikhat le amaho khutna eiho ithi kit diu ahi. Kum ijat ham, khang ijat ham jou teng le phaicham mi ho tunia eithat ho hin nikhat le eitha kit thotho diu ahi. Ipi jeh inem itile igam le leiset chu min ahin vetlel thotho ding ahi. Eiho la kilhasam cheh cheh ding ahi. Hiteng le chun min gancha bol a ahin bol thotho diu ahi. Min gancha bol a ahin bol thotho diu ahi. Hiche jeh chu gam inei lou u akhoi ti hi ahi. Nangho cabinet na kitung uvin lang CM hi jongle chun, Home Ministry tu hen lang ipi tu jongle chun, hiche lai hin nam sepai nakhut noiya chun aja, aja, aja in koi jongle chun, government inei lou a, gam inei lou a ahile, min gancha bol a ibol thotho diu, ijang thotho diu, ithi thotho diu ahi. Hiche jeh chu vannoi in eipohnat peh u ahi. Ahile hi gam le go a dinga itao u ahi. Government eisuhkeh peh u ahipoi. Nanghon gal ijo u ahitan, nanghon igal jo pau hi nasuhset jo u ahitan ahi. Nabonchauvin MLA a kon chu resign kibol tauvo. Popular government jao da tauvo. Keiho Manipur mi kahi tapoi ti tauvo. Chuteng lang hile, min eija diu ahi. Sum masanga ding ngam lou, alen ding kichu te hi eihet jeh uva chu popular government a eitep uva, deputy CM gei eipeh uva, cabinet eipeh uva, EPP eipeh u ahi. Tunia hi inam suse hi midang ahipoi, eiho sunga ikisuhset u ahi. Africa te chu 14th century langa chun, sorry, 15th century langa chun, Africa te mivom te chu America te, Europe ten soh a akikai uvin ahi. Koin ana johdoh ham iti ahile, asunga amite ho, alamkai hovin, amiho mama chu amat uva, mikang ho koma ana joh u ahi. Hijeh a chu galmi dihtah chu apam a kon hilouvin asunga um ahi ti. Tunia hi, hiche hi ilou a hung lhung tan ahi. Mihem ijat lainatna le lungnatna hi ajo teng le, Pathen in hin donbut hen lang le, lamkai ho, nathoh jou diu hinam phaten kigel uvin. Tua hi inam u hi min eikidah u ahitai. Hichan geiya min gancha bol a ibol nung uva, iga kiphatsah uva, iga ki Christian sah uva, khulanga government sema iga pan leleu khu, vannoi mi ahe jousen eilohso uve, eikidah u ahi. Koimachan panpi thei ahipouve, hiche nam chavai ahiuve, eitiu ahitan ahi. Loi paite ho, kol le vai ho, ikihoupi a le, gancha tobang nahiuve, eitiu ahi. Let ding deite, nam ngailu loute, nam sanga phung le chang ngailute, guinu thu ngailute, gancha tobang ihiuvin ahi. Hiche min eibol u ahipon, eiho le eiho kibol u ahiuve. Tunia hi, seilou ding kati ahin, ahivang kavetna ahile, meithai ho kana, mihem kibolna hi kavetna le kei, kathoh jou pon hijeh chun, hiche video kahin sei ahi, kahin sem ahi. Kei ka inneipi hi Meitei ahi. Ka inneipi hi Meitei ahi. Ahivangin, Meitei ten eibolnau hi avetna ahile, athoh jou pon, alhi akithen, akap jin ahi. A Meitei jengin bon, asopi, a Meitei chankhompi in eibolnau, apohnat thei uva ahile, eiho isunga hi, ipi iti uva hita hi, hichan gei lomlom ahi, lhohbe hel ahi, khonung ding vel hel ahi. Eiho le eiho ikijoh doh hitam. Kol le vai in hichan gei a ipohnat pi uva, eiho le eiho ikipohnat pi thei lou, ipi ti ham, ipi jeh ham? Number one a, Pathen hetlou jeh u ahi. Pathen hetlou jeh uva, ei le ei ikingailut u hita, inam u ingailu tapouve. Pathen hetlou jeh uva, Pathen het talou jeh uva, ei le ei kingailu ta, let ding kidei ta. Satan in let ding adei jeh a ama pulkha ahi. Eiho jong let ding idei ta. Eiho jong tua hin, ipi ham, eiho le eiho ikingailu thei tapouvin ahi. Let ding bou idei tauvin ahi. Kei kahin pou le, adang chu asoh soh soh tante, ti tauvin ahi. Tuni hin, min eithapau chu nama dinga ithiu ahi. Eiho le eiho ikijohdoh uva, eiho le eiho hitia hi mi khut a ikipehlut uva ahile, ipi a dinga ipi ding ihiu ham chu? Ahiti ding thotho ahi ahile chun, igalmite khut a chun ana thi ngal hen lang le, hiche chu nomjo ding ahi. Eiho le eiho hitia ikibol u hi, igalmite khut a thi sanga najo ahi. Hiche thohhah jo ahi nai. Kei kasopi ka unau athi la pan lou mana chu, kasopi midang athi ho chu ken nahsah mo a kakoi thei ahipon ahi. Kei ka insunga ka u ka nao akisuhset lou mana, akeu a akikai lou mana chu, midang kisuhgentheina ho chu, ipi dan a ken totna kanei thei ding ham? Nampi hi totna nanei tauvin, kichepna nanei behseh tauve. Ajole Pathen hung lunghang kha hen lang le, action hung khou kha hen lang le, sopite ho, nam lamkai ho, thilpha soh lou ding ahi. Hijeh chun tua hi agei sang pon, MLACC ki resign uvin. Gangtah in ki resign uvin. Popular government a pang le chun, pang hih le chun ki resign uvin. Hiche chu mipin adei ahi. Keiho hi kahi thei tapouve, Manipur mi kahi tapouve ti chu phongdoh uvin. Chu vannoi miten he hen. Vannoi miten he hen lang. Achuteng le, hiche a kona chun ipi um am aban veu hite. Lungnat behseh a kasei val jong um intin, ken koima kagaosap tom ahipon, ahin Bible ivetna le, Bible a mi kitah lou ho chu Pathen in agaosap in, Pathen in ahinkho alan ahi. Hiche jeh a chu nachung uva hung lhung khan, hung lhung khante kati, kakichatpi jeh a kasei nahiuvin, YouTube kavetna ahile, Facebook a kivetna le, tehse hon nagaosap tauvin. Hichu iti, khonunga hung lhung ding thil, vangsetna, gaosapna thil tampi hung lhung thei ahitai. Hijeh a chu hiche hi, tu hi agei sang masangin, gangtah in withdraw kibol uvin lang, thingnoi hon withdraw kibol soh uvin. Chuban kit a, chamna chu kadei lou ahipoi, kei Pakai lhacha kahi. Chamna kadei ahi, nangho sang sanga jong ken chamna kadei ahi. Ajeh chu kei ka inneipi Meitei ahi. Meitei chu kanupate ahi. Amaho chu kamuda u ahipoi. Ahivanga kanam hi kavetna le gam inei louva, kivaihomna government inei louva le, min nikhat le ilol u at kit ding kamu ahi. Hiche jeh a chu ken mi mudana kasei ahipon, inam u kihuhna dinga kasei ahi. Hiti jeh chun, kanam mite lungneo pou hite, lhase pou hite, Pathen in nahin tong nante, taona chu mang phot phot u hite, ahinla, ilamkai ho hi, akitahna ding uvin, nam angailutna dingin vang taona haman peh u hite, Pathen in phattheina boh tauhen.